Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Паянхи кӑларӑмра юлашки тапхӑрта районта пулса иртнӗ чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене ҫутататпӑр. Калӑпӑр, нарӑс уйӑхӗнче районта пӗтӗмлетӳ ларӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне Сергей Артамонов хутшӑнчӗ. Районта усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫ аван пырать. Кӑҫал юлашки 700 ытла гектара ӗҫе кӗртмелле, пӗлтерет администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов. Чтобы получить достойный урожай в текущем году, нам необходимо по минимуму хотя бы внести минеральное удобрение в действующем веществе не менее 32 килограмма на гектар. В истекшем году внесено было всего лишь 23 килограмма на 1 гектар, если по республике у нас в среднем 33, гектара на, 33 килограмма на гектар. Картофель убран с площади 61 гектар, валовый сбор составил 2,1 тысяч тонн, при средней урожайности 345 центнеров с гектара. По состоянию на 1 января 2019 года в районе имелись необрабатываемые земли на площади 3511 гектаров. В 2019 году ввели в оборот необрабатываемые земли на площади 2741 гектар. В 2020 году необходимо ввести оборот оставшиеся 770 гектаров залежных земель. Это нам по силу, но работать придется с недобросовестными владельцами земельных участков. В Канашском районе при осуществлении муниципального земельного контроля осуществлено 77 плановых проверок. Произведен также и внеплановые выезды. Общая площадь проверенных земельных участков составляет 2771 гектар. Для привлечения к административной ответственности администрации Канашского района направлено 7 материалов. Из них 2 перенаправлены в Управление Федеральной службы государственной регистрации кадастра и картографии по Чувашской Республике. 5 человек привлечены к административной ответственности на сумму 10 тысяч рублей. У «Агропром» на сумму 200 тысяч рублей. На сегодняшний день материалы по «Агропрому» направлены в арбитражный суд для решения вопроса о расторжении договора аренды. Порядка 980 гектаров. Оформили прекращение прав собственности на земельные участки один человек. Отдел имущественных и земельных отношений работает, в принципе, без замечаний. Хочется отметить, что в рамках народной инвентаризации в соответствии с федеральным законом номер 223 по выморочному имуществу в собственность сельских поселений зарегистрировано 46 земельных участков, собственники которые умерли и не имели наследников. Большинство из них введено в хозяйственный оборот. По многодетным семьям в 2019 году представлено 51 участок, 102% от годового плана. Всего же представлено с начала реализации данной программы 374 земельных участка. Асӑнупа мухтав ҫулталӑкӗ ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тата иртнине асра тытма хистет. Канаш районӗнче уява Шӑхасанти культура керменӗнче уҫрӗҫ. Асӑнупа мухтав ҫулталӑкӗ кӑҫал Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине халалласа иртет. Ҫавӑнпа паян кунта фронт пурнӑҫне сӑнарлакан Ҫӗнтерӳ ялавӗн кӗтесӗсем пулчӗҫ. Хӑнасене юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ. Сергей Артамонов калас сӑмахӗнче массӑлла мероприятисем ирттернӗ тапхӑрта районӑн культура ӗҫченӗсем хастар пулни туйӑнать тесе асӑнчӗ. Уявӑн чи сумлӑ хӑнисем, ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем. Вӗсене паян Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнине халалласа кӑларнӑ медальсемпе чысланӑ. Районӑн ертӳҫисем сумлӑ ватӑсене вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунчӗҫ. Аслӑ ҫулхи ентешсем хӑйсен тӑрӑшулӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе тата паттӑрлӑхӗпе ҫӗнӗ пурнӑҫа ҫывхартнӑ пулсан ҫамрӑксем малашлӑха паян туптаҫ. Канаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулнине ҫирӗплетсе ятарлӑ сертификатсене маттур шкул ачисене парса чысланӑ. Фольклор ушкӑнӗсемпе ҫамрӑксем пуян культура программипе савӑнтарчӗҫ. Матрена Васильева Ҫӗнӗ Пинер ялӗнчен ҫывхарса ҫитнӗ. Вӑрҫӑ хура-шурне курнӑскерӗн сӑвӑ йӗркисем те асрах. Ушкӑн-ушкӑн шур пӗлӗт иртет, тӑлӑх хирте каҫ пулса килет. Вӗлтӗрене тайса ҫил вӗрет, ҫӗр ҫумӗпе тусан вӗҫтерет. Хирте пӗр тӗмеске пӗр пӗччен, тӑпри ҫине пуснӑ вӗлтӗрен. Вилнӗ ҫын тӑпри вӑл ҫав тӑпра, ырӑ ҫынӗ вилнӗ вӑрҫӑра. Ӗҫ ачи вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫа сыхласа вилнӗ вӑл ҫапӑҫса. Чухӑнсемшӗн хӑйӗн кун-ҫулне хӗрхенмен вӑл ҫамрӑк ӗмӗрне. Ҫывӑр, тӑванӑм, иртрӗ ӗмӗрӳ, вӑхӑтсӑрах сан тухрӗ чуну, анчах ҫӑмӑл пултӑрччӗ тупру, канлӗ пултӑр нӳрлӗ вырӑну. Ҫывӑр, тӑванӑм, иртнӗ ӗмӗрна, кам тавӑрса парӗ каялла? Килте тӑлӑх арӑму кӗтет, ачу, атте хӑҫан килет тет. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Блацева. Шӑхасан сали. Ҫӗнтерӳ уявне паллӑ тума хатӗрленсе ял тӑрӑхӗсене аталантарасси, каяшсене халӑхран пуҫтарса нумай функциллӗ центрӑн ӗҫӗсене пӗтӗмлетни. Ҫак тата ытти ыйтусене тӗпе хурса районта черетлӗ анлӑ канашлу иртрӗ. Унӑн ӗҫне пирӗн корреспондент Олеся Григорьева та хутшӑнчӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов ветерансен умне вӑрҫӑра ҫӗнтерни 75 ҫул ҫитнине халалласа районта еплерех ӗҫ пыни пирки тухса калаҫрӗ. Унсӑр пуҫне районӑн 2019 ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. У нас есть такой проект, кто был в Брестской крепости, кто был в Кремле, в Нижнем Новгороде, Кремль там, как знаете, внутренняя площадка посвящена музею, именно военная техника там стоит. Там есть такой стенд с фотографиями участников, погибших. Но он смотрится неплохо, ее можно сделать под любую картину. Мы также хотим собрать фотографии у каждого участника, погибшего в Великой Отечественной войне. В этом году 75-летие Победы Великой Отечественной войны. К сожалению, у нас 5 ветеранов только осталось участников. Мы масштабно готовим мероприятие провести в Шихазанах. Тепӗр пысӑк ӗҫ Ачакасси ялӗнче палӑк уҫасси. Установление памятника Героя Советского Союза Петрову Антону Петровичу в селе Ачаксы. Сам проект около 2,5 миллионов. С помощью населения и так далее, вот сметы составляем. Мы сейчас немножко тоже думаем, но задачу поставили, я думаю, до 9 мая бюст откроем. Пилӗк вӑрҫӑ ветеранӗ, икҫӗр тӑхӑрвунсакӑр тыл ӗҫченӗ, 56 ҫын вилнӗ ветерансен арӑмӗсем. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем кашни ветеран патне ҫитсе уяв медалӗсене кӑкӑрӗсем ҫине ҫакса тухӗҫ, саламлӗҫ. Ветерансен организацийӗсем те ку ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Уяв ҫывхарса пырать. Тӗпрен илсен, район Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулхи уявне паллӑ тума хатӗр. Олеся Григорьева, Антоний Николаев, Константин Садюров, администрация. Районта пӗр уйӑх хушши халӑх пухӑвӗсен ярӑмӗ иртет. Кунхинче эпир Вӑтакас Кипеч тӑрӑхӗнче пулса куртӑмӑр. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Максимов пӗтӗмлетӳсемсӗр пуҫне ҫитес вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелли тӗллевсене те ҫутатрӗ. Тӗплӗнрех кунсенчен сюжетра. Ӗҫлӗ калаҫу паян клубра иртрӗ. Пӗтӗмӗшле ял тӑрӑхне илес пулсассӑн кунта 2100 ҫын ытла пурӑнать. 2019 ҫулта 12 ача ҫуралнӑ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулса Владимир Максимов чылай ҫул ӗҫлет. Ҫавӑнпа ӗҫ планне те халӑх ыйтнине шута илсе йӗркелет. Ҫул-йӗр хывас ыйту ҫулсерен тимлӗхре. Ҫуллахи тапхӑрта Анаткас Кипеч ялӗнче вак-тӗвек чулпа ҫул сарнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫулсем ҫинче шӑтӑк-путӑка сапланӑ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ инициативлӑ бюджет мелӗпе пысӑк ӗҫсем тума чӗнсе каларӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулталӑкра ача-пӑча кану вырӑнне йӗркелеме май пулнӑ. Налук тухӑҫне ӳстермелли ҫинчен те калаҫу пычӗ. Тӳлевсене вӑхӑтра татса памалла, ҫапла майпа малашлӑх ҫинчен те калаҫма пулӗ. Паянхи калаҫӑва администрацин финанс пай пуҫлӑхӗ Андрей Поляков, АПК уйрӑмӗн специалист-эксперчӗ Надежда Васильева, пенси уйрӑмӗн ӗҫченӗ Галина Козлова хутшӑнчӗҫ. Шкул директорӗ Михаил Федоров вӗренӳ пайӗ ҫӗнӗ техникӑпа, компьютерсемпе пуянланса пынине асӑнчӗ. Паянхи тӗлпулура конструктивлӑ калаҫу кӑна мар, пултарулӑх ярӑмӗ те пулчӗ. Культура ӗҫченӗсем концерт программипе савӑнтарчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Вӑтакас Кипеч ялӗ. Канаш районӗнче ветерансен пӗрлешӗвӗсем пӗр-пӗринпе тата ытти организацисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Вӗсем шкул ачисемпе ача сачӗсенче ӑс пухакансемпе тӗлпулусем ирттерӗҫ, тӗрлӗрен конкурссемпе вӑйӑсем йӗркелӗҫ. Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулхи уявне те тӗплӗн хатӗрленме тӗллев лартнӑ. Черетлӗ пленум район администрацийӗнче иртрӗ. Кӑҫал Канаш районӗ пӗтӗм республикӑпа пӗрле Ҫӗнтерӗвӗн Аслӑ кунне тата Чӑваш автономийӗн 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Кун пирки пуҫлӑх ҫумӗ Светлана Иванова каласа пачӗ. Канаш районӗнче 2008-мӗшпе 2018-мӗш ҫулсенче пӗтӗмпе 264 ветеран сертификат илсе пурнӑҫ условийӗсене ҫурт туянса е хӑпартса лайӑхлатнӑ. Кӑҫал вара юбилейлӑ медальсене 317 ҫынна саламласа тыттарӗҫ. Светлана Силовна каланӑ тӑрӑх, ялсенче кашни палӑка ҫӗнетме, йӗркене кӗртме йышӑннӑ. Ҫак ҫул 11 ял тӑрӑхӗнче 12 ҫӗнӗ палӑк хӑпартса лартӗҫ. План тӑрӑх, районта 280 ытла мероприяти ирттермелле. МВК «Экоцентр» представителӗсем ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене ҫуртсем тӑрӑх пурӑнаҫҫӗ е ҫук тесе пӑхса тухма ыйтрӗҫ. Анлӑ канашлура унсӑр пуҫне хутсемсӗр, налук тӳлемесӗр ӗҫлекен ҫынсене тупса явап тыттарасси пирки сӑмахларӗҫ. 2019 ҫулта пурӗ 37 рейда тухнӑ, 164 объекта тӗрӗсленӗ. Канашлу савӑнӑҫлӑ самантпа вӗҫленчӗ. Лыжня России 2020 чупура ҫӗнтернӗ ял тӑрӑхӗсене палӑртса Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, администраци. Иртнӗ уйӑх массӑлла йӗлтӗр чупӑвӗн ӑмӑртӑвӗпе те асра юлчӗ. Канаш енре пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума Космонавт кану лагерьне пухӑнчӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йӗлтӗр чупӑвне кӑмӑллакансене Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Иванов ырӑ сӗнӳсемпе хавхалантарчӗ. Администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Светлана Иванова калас сӑмахӗнче ҫулсене пӑхмасӑрах спорт ҫынсене пӗрлештерет терӗ. Спортивный праздник, который не только объединяет, но а также сближает наш весь такой вот трудовой коллектив. Здесь и дети, здесь и взрослые, здесь и в возрасте. Всех, всех принимает сегодняшний спортивный праздник. И каждый может попробовать свои силы на этом празднике. Ӑмӑртӑва хутшӑнма предприятисемпе организацисенче ӗҫлекенсем, шкул ачисем йышлӑн ҫывхарсан ҫитнӗ. Малтан старта 2010-мӗш ҫулхи тата ҫамрӑкрах йӗлтӗрҫӗсем тухрӗҫ. Егор Михайлов пӗрремӗш номерпе чупӑва хутшӑнчӗ. Финиша та вӑл пӗрремӗшех тухрӗ. Я хожу в Большевичскую школу, учусь в четвертом классе. Мне 10 лет. Занимаюсь в лыжне. Хӗр ачасен хушшинче Милана Филиппова та мала тухакансен шутне кӗчӗ. Эпӗ ҫӗнӗ ҫулсемрен ҫывхарса килтӗм. Эп ҫак соревнование питӗ кӑмӑлпа хутшӑнтӑм. Трасса питех ҫӑмӑл пулмарӗ. Эпӗ пурне те спортпа туслӑ пулма сунатӑп. Асӑнса хӑвармалла Милана иртнӗ ҫулталӑкра та Раҫҫей йӗлтӗр чупӑвӗнче хутшӑннӑ. Ун чухне вӑл вуннӑмӗш финиша тухнӑ пулсан кӑҫал вара малтисен ретне кӗчӗ. Спортра ҫитӗнӳсем тӑвас тетӗн пулсассӑн кахалланса лармалла мар, асӑрхать ӑмӑртусен тӗп тӳри. Пирӗн соревнованисем питӗ аван иртеҫҫӗ. Участниксем нумай, лайӑх хатӗрленнӗ ачасем йӗлтӗре юратакан ҫынсем старта тухаҫҫӗ. Кашни ҫулах нумайланса пыраҫҫӗ. Ачасен мастерство, конечно, кашни ҫулах ӳссе пырать. Питӗ, питӗ хӗпӗртетпӗр ҫак япалашӑн. Пирӗн илсессӗн традиционно, конечно, больше пишихи, Кармамеи, Вутабуси, Карыклы, Малопишихисем участвовать тунӑ. Халӗ мастерство кашни ҫулах улшӑнса пырать. Пирӗн рете халь тӑраҫҫӗ шелтенсем. Ытти шкулсем те пирӗн хыҫҫӑн пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул ачисем кашни чупӑрах ҫӗнӗ кӑтартусемпе савӑнтарчӗҫ. Аслисем те йӗлтӗр ҫине тӑрса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Йӗлтӗрсене пӗр кунта космонавта частенько килеп вара, но кӑҫал ура хушнӑ часто тӑман халь пока. Паян пӗрремӗш час почти. Ага. Апла эсир ҫамрӑкранах йӗлтӗр чупӑвне Ҫамрӑксенче шкулта эпир Кармами шкулӗнче вӗреннӗ, унта пирӗн спортсменсем нумай, Кармами ялӗнче чупнӑ эпир. Спортсменка пулнӑ. Ҫамрӑксене тӗрӗс воспитанипе ҫӗнӗ туртӑмсем ҫуратас ӗҫре ашшӗпе амӑшӗн тӳпи те ҫав тери пысӑк. Ҫавӑнпа йӗлтӗрпе чупакансен шутӗнче пысӑк ҫемьесем те пулчӗҫ. Шелтем шкулӗн директорӗн аса илӗвӗ те ачалӑхпа ҫыхӑннӑ. Эпир ҫемьепе атте, анне тата эпир виҫӗ ача ҫемьереччӗ. Пире вӗсем мӗн пӗчӗкрех кашнинех пӗрер тӗрлӗ илсе панӑччӗ. Вара каҫхине уйӑх ҫутипе шкулта ӗҫлетчӗҫ те аттепе анне. Кӑнтӑрла ҫӳреме вӑхӑт пулман пуль. Каҫхине ҫемйипе атте-анне тата эпир аппа, пичче тата кӗҫӗнни пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавна астӑвап йӗлтӗрпе ярӑннине. Ҫавна питӗ Ӑшӑ кӑмӑлпа аса илеп ҫав япаласене. Питӗ ҫӑмӑл мар вӑл, ҫуран чупассинчен йывӑртарах вӑл. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кунта, йӗлтӗрсем чаплисем кирлӗ. Енчен те сӗрмелли имҫамӗсем пулмасассӑн кӑтарту кӑтартма, кӑтартусем тума йывӑр. Пӗтӗмӗшле паян йӗлтӗр чупӑвне хутшӑнакансенчен кашниех спортри маҫтӑрлӑхне ӳстерчӗ. Мала тухакансене вара медальсемпе асӑнмалӑх парнесемпе чысланӑ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константина, Константин Садюров, Елена Блацева. Районти тӗп культура ҫурчӗ хута кайни нумай та вӑхӑт иртмерӗ. Ҫавах унӑн алӑкӗсем вуншар та вуншар тӗрлӗ юхӑмра тӑрӑшакансем ал ӗҫӗ творчество кружокӗсене йышӑнма хатӗр. Вӗсенчен пӗри, пахчаҫӑсен клубӗ. Ӑстасем черетлӗ пухура ҫӗнӗ тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулӑва пухӑннӑ ентешсем сад пахчин вӑрттӑнлӑхӗсене аван пӗлӗҫ. Ҫавӑнпа улма-ҫырла тата ҫимӗҫсене ҫитӗнтерес ӑсталӑха ыттисене пӗлтерме те хатӗр. Анатолий Семенов, Михаил Андреев тата ыттисем тухӑҫлӑх шайне ӳстерме май паракан сӑнавсене пӗлтерчӗҫ. Калӑпӑр, помидор культурине ҫитӗнтернӗ чухне те ӑнлану ылмашӑвӗ пуррине асӑннӑ. Помидорӗсем ҫакӑнта мӗн ҫинче ӳсеҫҫӗ? Именно пасынки ҫинче. Если удалить пасынки, мӗн пулать? Эпир заранее пӗлсе тӑрса отказываемся от урожая. Сӗмеҫҫӗ? Ҫӳлчисене удалить тӑваҫҫӗ специалистсем. Ҫӳлчи вӑл питӗ нумай влага испарять тӑвать. Помидор ҫӳлчисем вон мӗнле симӗсленсе каҫҫӗ. Помидоры курмасть тепре ҫын ҫамех те. Ҫӳлчисене аялтан пуҫлаҫ те, а Паян икӗ ҫул ҫине утаять тӑваҫҫӗ, тепӗр эрнере тепӗр икӗ ҫул ҫине утаять тӑваҫҫӗ, тепӗр икӗ ҫул ҫине утаять тӑваҫҫӗ. И ҫӳлҫи юлмасть веҫ пасынки. Пахчаҫӑсем паян садра ӳстерме пултаракан кӑнтӑр йывӑҫсем ҫинчен те, сыпса ӳстермелли мелсем ҫинчен те калаҫу пуҫарчӗҫ. Унсӑр пуҫне архиври видеоӳкерчӗксемпе паллаштарчӗҫ. Паян пахчаҫӑсен кружокӗн пӗрремӗш ларӑвӗ пулин те ӗҫлӗ калаҫу кал-кал пычӗ. Пенси уйрӑмӗн ертӳҫи Ольга Петрова та кану самантне сад пахчинче ирттерме кӑмӑллать. Нумай ҫул хушши пухнӑ паха литературӑна та кружока пама кӑмӑл ҫуралнине пӗлтерчӗ. Тӗл пулӑва пуҫарса яракансем, паллах, аслӑ ҫулхи инициативлӑ ентешсем. Черетлӗ тӗл пулӑва ҫамрӑксене чӗнме шантарчӗҫ. Агроклассенче вӗренекенсене те паха опытпа паллашма меллӗ пулӗ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.